Māuruuru paʻi iā ʻoe te niu papa māʻohi, i te ani marihini i ʻā mai ʻoe iāʻu haere mai i roto i teie rāveʻa nō te paraparau tumu. Nō te pae ʻo Tuamotu iho ā, e nō niʻa hoʻi teie auraʻa parau tokotoko. Nō te mea te tokotoko, ʻaita atoʻa terā parau i tāuʻa faʻafaufaʻa roa hia. I teie rā mahana, tē parau ra vau e parau faufaʻa teie parau e tokotoko. Terā rā, nā mua atu rā vau e parau atu ē, ʻo vau, ʻo Tavi tōʻu iʻoa. Parau noa hia Tavi hau roa i te mataʻi o Teva. Tōʻu ia iʻoa tuoro nō terā. Nō roto mai rā vau i te hōʻē fāmili, Tepane, terā. Teie nei, e aha te tokotoko? Terā te uiraʻa, e aha te tokotoko? Te tokotoko, e rave mai vau i te hōʻē faʻahiʻoraʻa. ʻO te hōʻē ia maihaʻa, mai teie te huru, tē vai ra te toko, mea roa ʻōna, e parauhia paʻi e toʻo i te vaʻa. Toʻo te vaʻa ʻia tere. E toʻo, ʻātia, toʻo, ʻia tere. Te mau vāhi te vaʻa e haere e 2 mētere, 3 mētere, e roaʻa i te rāʻau toʻo, ʻia tuʻu i raro, nō te toʻo, ʻua faʻaea ia te hōʻē rave ia te toʻo. Terā parau nō te toʻo, te haʻamataraʻa. Te piti, ʻoia hoʻi, e rāʻau nō te tītoʻo i te haʻamāramarama. Tītoʻo. E parauhia ʻōna ē, e toru haʻamāramarama. ʻOia hoʻi, tītoʻo i te haʻamāramarama. Terā ia te piti o te tuhaʻa o teie parau, e teie parau ē, mai teie te huru, tē vai ra paʻi te tahi mau taʻata, e parau paʻi rātou, ei, ʻa tītoʻo mai na tō ʻoe tariʻa ʻia faʻaroʻo mai ʻoe i tāʻu parau. Ā? ʻAore rā, ei, ʻa tītoʻo mai tō ʻoe mata, ʻia ʻaraʻara tō ʻoe mata, ʻia ʻite ʻoe i te ʻohipa tāʻu e parau atu ra. Terā paʻi te hōʻē auraʻa i roto i terā parau tokotoko. Teie nei, ʻia haere na tātou i roto i te hōhonuraʻa o teie parau. Tē vai ra paʻi te tahi mau parau i roto i tō mātou nei mau pehepehe ānei, e parauhia paʻi te reira mau pehepehe ē, tei roto ānei te tīrau, tei roto ānei tamaheka, e parau paʻi mātou te reira mau paraparau nō te tokotoko. Teie rā, tē vai ra te tahi parau faufaʻa roa. Te parau o te tokotoko, ʻoia hoʻi, teie ia parau ē, e ravehia paʻi teie, e tuʻuhia te hōʻē nira i niʻa iho, ʻoti, e pātiatiahia i niʻa i te taʻata. E parauhia terā e tokotoko, ʻoia e tokotoko, ʻoia e pātia. Pātia, tokotoko. Pātiatia. E tē vai atoʻa ra teie maihaʻa, e parauhia e turu toʻotoʻo. Nē, e turu toʻotoʻo. ʻOia te turu, e turu ia iā ʻoe, ʻia haere. E mea, e toʻo rā, e pātia. E pātia. E pātia, haere i mua. Ā, terā, parauhia ʻōna e turu toʻotoʻo. Terā ia. Teie nei, i roto i te piti o te faʻanahoraʻa o te turu, o te tokotoko, ʻoia ia, tei roto ia i te parau nō te haʻamoriraʻa a terā mau feiā i te mātāmua. I ʻō i ō mātou, e parauhia paʻi ē, ʻia pure na te hōʻē taʻata, e faʻatae ʻōna i tāna ʻārueraʻa i mua i te Atua, i niʻa i te marae, ʻaore rā, i roto i te hōʻē fare, e parau paʻi mātou e fare i Manaha, ʻaore rā, fare ia Manaha, mai teie hoʻi, e haere mātou i roto i terā mau fare mai terā, e ʻārue mātou i te Atua. E parau paʻi mātou e toʻo paʻi ia, e toʻo paʻi, e toʻo paʻi mātou i tā mātou mau aniraʻa ʻia faʻaroʻohia mai. Ā? Nō reira ia terā parau e parau mātou te tahi taime, turuturu e, turuturu e. Toko, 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 toko ki te rangi ʻo Vātea e. Terā. E ʻite tātou e tae haere noa i roto i te pūpūraʻa i mua i te aro o tō tātou Atua. Ā, ʻua faʻariro feiā pure tahuʻa i te mātāmua, e rave hōʻē turuturu, nō te toʻotoʻo, ʻia tae tā tātou pure i mua i te aro o te Atua tā tātou e haʻamori ra i terā tau. Terā te huru o te parau nō te tokotoko. Nō roto i te tokotoko. E mea rahi atu ā te mau parau i roto i te parau o tokotoko. E mea rahi atu ā. Terā rā, tōʻu hiʻoraʻa, Roto i te faʻahohonuraʻa o te ʻohipa e nehenehe ā e tuʻu faʻahou ā te hōʻē ʻāparauraʻa nō niʻa i te parau nō te tokotoko. Mea rahi te parau o te tokotoko. Terā rā, ia mātou, tē vai ra paʻi hōʻē ʻaito tō mātou, ʻua tuʻuhia teie parau i niʻa iāna, tokotoko ei manaha. E aha te auraʻa terā parau e tokotoko ei manaha? Te auraʻa terā parau i roto i tā mātou haʻapiʻiraʻa, ʻa tō mātou mau rūʻau, e tokotoko ʻia mana, ā? ʻIa mana hōʻē ʻohipa, i roto ānei i te hōʻē vāhi mana e tokotoko ai tātou, ʻaore rā i roto ānei i te hōʻē fare e tokotoko ai tātou i te hōʻē vāhi mana, ā, mea mana roa ʻōna, ā, tokotoko ei manaha. Terā te parau i roto i tā mātou haʻapiʻiraʻa. Tokotoko ei manaha. ʻOia, ʻia pure tātou, ʻia mana tā tātou pure. ʻIa mana tā tātou pure. Ā? Terā parau e hā. Ā, tokotoko ei mana hā. Ā? Terā parau tokotoko, e terā mana hā, hōʻē huru terā parau nō te ʻōpaniraʻa hā. E aha te hā? Mea ʻino ānei, ʻaore rā mea maitaʻi ānei tā tāua pure? Ā? Tei niʻa ia i te huru o tā tāua paraparauraʻa i terā parau e hā. Mai te mea ē, e parau tāua i te parau e, mai terā huru ē. E aha tā ʻoe i ʻāfaʻi mai? Ā, e ʻuru tā ʻoe i ʻāfaʻi, tū nā ʻoe. Ā, e ʻuru hā. Ā, terā huru parau ē, e ʻuru hā. Ā, e ʻere te taʻiraʻa maitaʻi roa i roto i terā parau, tuʻuraʻa parau. E ʻuru hā. Terā te hōʻē mea riʻi tāʻu e nehenehe e tātara atu ia ʻoutou, i roto i teie parau tāʻu i faʻaroʻo e i ora mai i roto i tōʻu mau metua, te parau o tokotoko. Teie atoʻa te tahi, ʻoia hoʻi teie parau nō te tokotoko, tē vai ra paʻi te mau tahuʻa rāʻau. Ā, te mau tahuʻa rāʻau, ā, rāʻau te maʻi taʻata, ā, te reira mau mea. Mai terā atoʻa terā mau tahuʻa, hou rātou ʻa rāʻau i te hōʻē taʻata, e tokotoko rātou nā mua. ʻOia hoʻi, e tokotoko rātou i tō rātou Atua, ʻia turuhia mai tā rātou aniraʻa. ʻIa hōroʻahia mai hōʻē pūai, e hōʻē mana vārua, e parau paʻi tātou e mana. Tē vai ra te tahi mau tahuʻa i te fenua Tuamotu, tō mātou mau fenua, taime rātou e pūpū ai teie mau mea, i te mātāmua ra, i tō rātou mau atua, ʻo Tāne Atua mā, ʻo ʻai atu nā, mea rahi te mau atua. Taime rātou e pūpū ai, i muri mai, e ʻite rātou ē ʻua hōroʻahia terā mana ia rātou. ʻIte. ʻUa ʻite na rātou ē ʻua hōroʻahia terā mana ia rātou, ʻaita rātou haere faʻahou i niʻa i te hōʻē faito e terā rāʻau, mai terā, e mea, e mea. Mai niʻa mai hape na, e ʻite paʻi e ora. ʻAita rātou haere faʻahou i ʻō. Nō tō rātou ʻite ʻua roaʻa terā mana ia rātou, nehenehe noa rātou e parau, ā, rave mai e piti rauʻere kāia, e piti rauʻere pura, tūpaʻipaʻi, ʻa inu, ʻua ora ʻoe. E ʻia rave na hia, ora roa. Terā. Terā, ʻua faʻaroʻohia ia tāna tokotokoraʻa i te Atua. Ā, i te Atua tāna e anu, faʻaroʻohia ia. E taʻa hoʻi ia rātou. Tē vai ra te mau mana hōroʻahia mai terā. Tā tātou paʻi e parau ra, parau tahuʻa tūpāpaʻu, e atu na. Mea, ʻaita rāua i reira, ʻo vau, tē faʻaʻite ra te hōhonuraʻa o te parau, o te tokotoko, ʻoia hoʻi, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, ʻaore rā, i roto i te parau nō te aniraʻa o hōʻē pūai, e ʻaore rā, nō te aniraʻa o te hōʻē pūai rahi, te hōʻē faʻanahoraʻa, tē haere ra terā mau ʻaito i te tamaʻi, e atu na, hōʻē, ʻo tē haere atu ai rātou, terā. Tē hinaʻaro atoʻa ra vau e fakakite ia koutou, teie paʻi reko e rekohia ra paʻi i tō mātou ʻāŋahenua, teie reko e hiva. Te reko nō hiva, e aha te hiva ia mātou? Te hiva ia mātou, e rave tātou i ruŋa i te hōʻē taŋata, ʻua nanaʻohia ʻōna. Ā? Tei tokotokohia, ā? Tokotokohia, ā? ʻAore rā tātoʻohia. Ia, e rave nanaʻohia ʻōna. Te mea mātāmua, e rave mai vau i teie mau hiaʻa e rekohia e toko, ʻo terā toko, tokotoko, tōna iŋoa, e tipi, ʻo tipi, e tipi hiva. Tipi hiva. ʻOia te tipi, nō te hivahiva. Tipi hiva. Ia mātou, terā ia, tipi hiva. I oti anaʻe mai ʻōna i te pātiatiahia nanaʻohia, i oti roa anaʻe ʻōna, i roaʻa anaʻe mai terā taŋata tōna haŋa nanaʻo i ruŋa ia, e reko ia mātou i terā e, kiri hiva, ʻoia hoʻi ʻiri ʻua hivahia. Kere, hiva. Terā ia tā mātou, e reko te auraʻa o te parau o te hiva, tāku e reko ra, e teie reo Paʻumotu tāku e reko atu, nō tāku mea noa e raro ia, mai pō e mea, mea kē tā koutou, tā te tahi a koutou ʻino, reko noa atu hoʻi te reo o tōku fenua. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa.